Ja ka pihta koha. Ise vastu. Sead lähed. Alusta ise, Pommi. Alusta ise. Alusta. Sead lähed. Hakka minema sead. Low kick, Pava. Oot. Low kicki. Low kick, Pommi. Oot nii. Veel low kicki. Pane low kick käima. Näed, iga kord lööd saad pihta. Teo ära. Oi, kinni. Hästi. Pommi low kick käima. Löö kohe low kicki, ta ei kaitseda. No näe. Vaat nii. Veel. Low kick käsi järgi. Low kick läheb iga kord pihta. Ära oota teda. Vaat nii ja käsi järgi. Nii. Low kick. Jäte ka järgi, astu peale ka. Löö veel. Low kick, Pommi. Vaat edasi, löö sealt, löö. Alusta ise ja lähed. Alusta, mine seal. Mine. Poole rünnaku pealt ei hakka midagi näitama seal. Nii, alusta ise. Jah, ja käsi järgi. Kätega järgi. Ja lähed kätega. Veel kätega. Lähed kätega peale, Pommi. Nii, alusta, raustab läbi kohe. Kätega, 1-2 jalg. Vaat ilusti. Veel, samamoodi. Lähed. Võt veel, sead löö. Löö sead, oot ilusti. Ei lähe eest ära. Ära mine tagasi. Peale mine, peale.